האלט מען דף עיין בית עמוד א', ונמטלה בריבעא. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש לכ' sponsor רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, רבי אלעזר מיילעך זילבער, לעילוי נשמת זיין שוויגער מרת שיינדל בת רבי צבי און לכבוד זיין זון'ס בר מצוה. לאמיר צוריק גיין צו די עיקר פסק וואס קומט ארויס פון די משנה. איין בהמה קען אסר'ן אלע אנדערע בהמות וואס האבן זיך אויסגעמישט מיט אים. א יסודות'דיגע יסוד. פרעגט די גמרא ונבטל ברובא, פארוואס זאל נישט זיין דא דער דין ביטול ברוב? אונז ווייסן מיר עס שטייט אין די תורה אחרי רבים להטות, לערנט מען ארויס אז ווען ס'מישט זיך אויף א חפץ וואס איז אסור מיט חפצים וואס זענען מותר, גייט מען, מ'ווייסט נישט וועלכע איז וואס, גייט מען גיין נאך די רוב און אלעס זאל זיין מותר. ווייל דאס איז דער עיקר יסוד פון ביטול אז אויב איז דא א מיעוט פון איסור וואס האט זיך אויסגעמישט אין א רוב של היתר, בפשטות אפילו חד בתרי, two against one, וואלט מען געדארפט זאגן אחרי רבים להטות כאילו די גאנצע טאפ וואלט געווען כשר. אויב אזוי פארוואס דא זאל מען נישט אזוי זאגן? even though די שור הנסקל האט זיך דא אויסגעמישט אבער היות רוב בהמות זענען של היתר איז וואלט די גאנצע זאך געדארפט זיין considered היתר. וכי תימא וועסטו וועלן זאגן חשיבה ולא בטלה אז די בהמות זענען considered חשוב און ממילא ווערן זיי נישט בטל בתערובות ס'איז א דבר שחשוב א חשוב'ע זאך ווערט נישט בטל. רש"י איז מבאר די reason פארוואס א בהמה זאל הייסן א דבר חשוב ווייל ס'דא פארשידענע מענטשן ווען זיי פארקויפן בהמות פארקויפט מען עס נישט אין bunches אין dozens, נאר מען פארקויפט עס זעקס בהמות, זיבן בהמות, מען פארקויפט נישט א truckload פון בהמות, 10 בהמות, יא דאס איז א number, אויב אזוי איז עס א דבר חשוב. אבער הניחא למאן דאמר, די גמרא גייט ברענגען א מחלוקת, א מחלוקת אמוראים, וואס גייט אריין בגדר דבר שבמנין? צו איז דווקא זאכן וואס ווערן נאר exclusively פארקויפט ביי א מנין, למשל היינטיגע צייטן וואלט מען אנגעכאפט פאר אזא משל א dozen אייער, קיינער פארקויפט נישט קיין loose אייער, אפשר פון א אסטריטש פארקויפט מען separately, but נארמאל מען קויפט אייער אין די גראסערי איז עס א dozen אייער און קיינער לייגט נישט צו צוויי אויף די זייט, right? דאס איז די number, it's only א דבר שבמנין, מען לייגט נישט צו מער, דאס איז איין שיטה, דאס הייסט א דבר שבמנין, ס'דא א צווייטע שיטה וואס האלט אז אפילו א זאך וואס טייל מענטשן פארקויפן במנין און טייל נישט, דאס איז אויך considered א דבר שבמנין. א משל פאר דעם וואלט געווען, די זיידעס דא וועלן געדענקען די אמאליגע bakeries, פלעגט מען קענען אריינגיין אדער אין grocery stores, מען האט געקענט slice ן א ברויט, די מאשין האט זיך געשאקלט, די גאנצע גראסערי האט זיך געשאקלט פון דעם, מען האט געסלייסט די ברויט, האסט געקענט נעמען א האלבע ברויט, האסט נישט געמוזט נעמען א גאנצע, האסט געקענט נעמען א האלבע ברויט. אויב אזוי קען זיין טייל מענטשן נעמען א גאנצע ברויט, טייל נעמען א האלבע ברויט, אפשר הייסט עס אויך א דבר שבמנין. ווייל בהמות, לאמיר זאגן ס'דא טייל מענטשן וואס פארקויפן בהמות separately, ס'דא מענטשן וואס לאמיר זאגן ווען כ'ווייס ווען איינער retire ט און ער פארקויפט זיין גאנצע farm, גייט ער פארקויפן אלע בהמות מיט אים, נישט קיין חילוק מ'גייט נישט ציילן פונקטליך וויפיל בהמות ס'איז דארט דא. איז דאס considered א דבר שבמנין אדער נישט? איז בשלמא לויט די צווייטע וועג הייסט עס אויך דבר שבמנין, פארשטיי איך פארוואס ס'זאל נישט בטל ווערן, אבער לויט די ערשטע וועג רייסט ווי exclusively נאר דורך א דבר שבמנין and nothing else, פארוואס זאל עס נישט דא בטל ווערן? איז הניחא למאן דאמר כל שדרכו למנות שנינו, די משנה דארט מסכת עולה שטייט דארטן א זאך וואס מען ציילט ממש ווערט נישט בטל ברוב, ער האלט אז מען דארף גורס זיין כל שדרכו למנות, דאס הייסט יעדע איינער גייט עס נאר פארקויפן ביי א דבר שבמנין, דאס הייסט א דבר שבמנין ווערט נישט בטל מחמת חשיבותו, לויט דעם פארשטיי איך בהמה זאל נישט ווערן בטל היות אסאך מענטשן זענען מקפיד צו פארקויפן נאר לויט נאר במנין, אבער אלא למאן דאמר לויט דעם וואס האלט את שדרכו למנות שנינו איז משמע עס איז נאר א זאך וואס געווענליך פארקויפט מען עס מיט א מנין, אליינס, דאס אליינס גייט נאכנישט ווערן בטל מחמת חשיבות, דאס הייסט נישט קיין דבר שחשוב. דאס האבן מיר געשמועסט דערוועגן, יא, איז מאי איכא למימר, וויאזוי, וואס האסטו דא קענען זאגן, פארוואס זאל נישט די בהמה בטל ווערן ברוב, ס'איז דאך דא אזויפיל מענטשן וואס פארקויפן סטאדעס אויף איינמאל, קליינע מיט גרויסע, זיי זענען נישט מקפיד אויף א certain מנין, אויב אזוי זאל עס, זאל עס ווערן בטל, ווייל היות זיי זענען נישט מקפיד בשעת מכירה פאר exact number. ווייל לגבי דבר שבמנין איז דא א אינטערעסאנטע שאלה, גאר א אינטערעסאנטע שאלה אין די פוסקים, ביי נרות חנוכה, אונז ווייסט מען מ'טאר נישט נהנה זיין לאורו. so וואס וועט זיין א נר וואס מ'האט אנגעצינדן לשם מצוות נר חנוכה ווערט אסור בהנאה at least פאר די ערשטע האלבע שעה, during די ערשטע האלבע שעה איז עס אסור בהנאה, יא רק לראותם בלבד אבער מ'טאר נישט הנאה האבן דערפון. אין די האלבע שעה ס'ווערט לעשט זיך אויס איז די לעכט, די לעכט אליינס אפילו ס'ברענט נישט אסור בהנאה. איינער צינדט אן א לעכט ס'האט זיך אויסגעלאשן אין די האלבע שעה און בטעות האט א קינד עס אריינגעלייגט צוריק אריין אין די box צווישן אלע אנדערע לעכט, מען קען נישט דערקענען וועלכע דער וואס האט זיך אויסגעברענט, ווייל דער איז אסור בהנאה, דער וואס האט זיך אויסגעלאשן איז אסור בהנאה, די שאלה איז קען עס בטל ווערן ברוב אין די box צווישן אלע אנדערע לעכט. נאו קען נישט. פאר די האלבע שעה ווערט עס בטל? ס'ווערט פארברענט, מען רעדט דאך אז ס'האט זיך אויסגעמישט. so בזמנו פון די רמ"א קומט אויס, מען האט נישט פארקויפט די לעכט מיט א number, נאר למשל א box by the weight אזוי האט מען פארקויפט די לעכט. so לכאורה וואלט עס געדארפט בטל ווערן ברוב ווייל ס'איז נישט קיין דבר שבמנין. אבער די רמ"א האלט היות בימי חנוכה. איין second, בימי חנוכה אליינס איז יעדע לעכט א דבר שבמנין, ווייל מען דארף דאך צינדן יעדע נאכט א special number, אויב אזוי איז עס א דבר שבמנין, איז די גאנצע box גייט יעצט ווערן אסור בהנאה. Since די לעכט זענען דבר שבמנין under די circumstances פון חנוכה, איז די גאנצע box אסור בהנאה. שרייבט רמ"א אבער ס'דא א עצה, ס'דא א פאטענט. אזוי ווי ביי די מנורה, פארוואס צינדט מען אן א שמש? ווייל די שמש מאכט אז מ'איז נהנה פון די שמש, נאכדעם קענסטו שוין זיצן אין front פון די לעכט מ'האט נישט מורא. So יעדע מאל דו צינדסט אן א לעכט לייג צו נאך א עקסטרע לעכט, קומט אויס דו האסט א לעכט וואס איז נישט די איסור בהנאה, קענסטו שוין הנאה האבן פון ביידע לעכט צוזאמען. אינטערסאנט אבער, די טור ברענגט, די טורי זהב, די טור ברענגט אז די נר של היתר צוזאמען מיט די איסור איז איז נישט קיין פראבלעם און ממילא קען מען מיקל זיין. אבער די טורי זהב ברענגט אז די גאנצע שאלה, די גאנצע איסור איז נאר בימי חנוכה. איינמאל ימי חנוכה גייען אריבער איז שוין מער נישט אסור בהנאה, אויב אזוי קענסטו שוין צינדען אלע אנדערע לעכט as well, it wouldn't be a issue. וואס זאגסטו כ'מיין? נאך א מזל כ'האב געזאגט עס ווארטן א מינוט. געוואלדיג. Okay, ווי זעהן מיר די מחלוקת? תנן, אונז האבן געלערנט א משנה מסכת ערלה. מי שהיו לו חבילי תלתן, ער האט געהאט פארשידענע אזא סארט vegetable וואס מאכט זיס די געקעכטס, די תלתן איז זייער א חשוב'ע זאך ווייל ס'האט א מעלה אז רש י זאגט רש י אז די טעם פון די האלץ איז equal צו די פירה אליינס, so ס'איז נאר דא א מינימום וואס מ'פלעגט דארטן אריינלייגן אין א בינטל, רש י ברענגט צו דארטן אז ס'איז געווען א מינימום אוו twenty five, דאס איז ממש א דבר שבמנין, so מי שהיה לו חבילי תלתן האט געהאט א טייערע ביימער מיט גראז, bunches פון גראז, של כלאי הכרם, ידלקו דארף מען עס פארברענען עיין בית און בית אזוי ווי כלאי הכרם וואס אסור בהנאה מען דארף עס פארברענען, מען טאר נישט, וואס מיינט כלאי הכרם? מען פלאנצט איין תבואה אדער אנדערע ירקות צוזאמען מיט א וויין שטאק אין א וויינגארטן איינס לעבן צווייטן, מען טאר עס נישט טון, טאמער האסטו עס יא געטון הייסט עס אזוי ווי כלאים, קלעי הכרם אדער ווי זאגן עס ליטווישע? קלעי הכרם, יא, די חסידים זאגן כלאי הכרם, יא, און ס'איז אסור בהנאה, מען דארף עס פארברענען, די תורה זאגט לא תזרע כרמך כלאים, פן תקדש, און תקדש איז כאילו א play on words פון תוקד אש, מען דארף עס פארברענען. וואס וועט זיין נתערבו באחרים, איין בינטל פון ספק איסור פון ספק קלעי הכרם האט זיך אויסגעמישט מיט אנדערע בינטלעך של היתר, ואחרים באחרים, און טייל ווילן ארויסנעמען די לשון, איז די הלכה כולן ידלקו דארף מען אלע פארברענען, פארוואס? Again, מען רעדט וועגן חשוב'ע סארטן בינטלעך, ממילא איז עס נישט בטל דברי ר' מאיר. וחכמים האבן די חכמים זאגן יעלו, מען קען מאכן א נעמען איינס against די other, באחד ומאתים, one against two hundred של היתר, עט זיין מותר עט נישט זיין קיין פראבלעם און אזוי קען מען מבטל זיין די איסור. Now even though רוב איסורים אין די תורה ווערן בטל ברוב, כלאי הכרם און ערלה זענען הארבער, מען דארף האבן דווקא איינס פון 200, 200 של היתר against די איסור. ווי קומט אן דער שיעור one of 200? וואס איז דער שיעור one of 200? איז תרומה איז אסור באכילה אבער ס'איז מותר בהנאה, מילא איז נאר בטל טאמער ס'דא הונדרעט against די amount פון חולין, הונדרעט של חולין against כדי ס'זאל ווערן בטל. יעצט היות כלאי הכרם איז די איסור double, פארוואס אזוי לערנט רשי פשט, אינטערעסאנטע פשט, פארוואס איז כלאי הכרם double? ווייל ס'איז אסור אפילו בהנאה, so טאמער פאר די לייטער איסור איז גענוג הונדרעט against one, דא דארפסטו האבן 200 against one אז די איסור זאל ארבעטן. So אויב ס'האט זיך אויסגעמישט די בינטל פון איין בינטל פון כלאי הכרם מיט 200 מותר'דיגע, גייסטו נעמען איין בינטל פון די צומישאכטס און עס פארברענען אזוי ווי כלאים, און די רעסט גייט זיין מותר. יעצט כ'וועל דיר ברענגען די reasons פון די צוויי שיטות. שהיה ר' מאיר אומר, ר' מאיר האט געזאגט, כל שדרכו למנות מקדש, יעדע זאך וואס ס'דא מענטשן וואס פארקויפן עס מיט א certain number, לאמיר זאגן די בינטלעך פון די תלתן ווערט נישט בטל ווייל ס'איז חשוב, און מען אסר'ט די גאנצע תערובות. והחכמים אומרים אינו מקדש, ס'נישטא קיין שום פירה, נישט קיין שום פירה פון די bunch גייט ווערן אסור, פון קיין שום פירה וואס אסר'ט, ס'נישטא א פירה וואס אסר'ט די תערובות, ס'ווערט נישט בטל ברוב ווייל ס'איז חשוב. אבער this only applies צו א limited edition, אלו שישים דברים בלבד, נאר זעקס זאכן וואס זענען זייער זייער חשוב, דאס ווערט נישט בטל. רבי עקיבא אומר, שבעה ס'דא זיבן וואס ווערן נישט בטל, וואס זענען די זעקס זאכן? אלו הן, אגוזי פרך, וואס מיינט אגוזי פרך? פשוט מיינט עס א certain סארט טייערע ניס, איך ווייס וואס קומט פון א certain פלאץ, אבער ר' סטעפאנסקי האט, רבי סטעפאנסקי געזאגט בדרך צחות אז ס'מיינט cashews, פארוואס? ווייל אויפן פסוק ויעבידו בהם בפרך זאגט דער תרגום ב cashew, די ליטווישע זאגן עס ארויס מיט א מיט א מליפן, זאגט ער מסתמא מיינט עס cashews, אבער פשוט מיינט עס א טייערע א טייערע פרך, א טייערע ניס. ורמוני באדן מיינט רימונים פון דער שטאט באדן, וחביות סתומות פארמאכטע פלעשלעך פון וויין, איינמאל מען מאכט עס אויף פארלירט עס שוין די חשיבות ווייל די שארפקייט גייט ארויס, וחילפי תרדין א certain סארט beets פון די שטאט טרד, און קלחי כרוב, כרוב איז א סארט קרויט, אין ארץ ישראל איז די כרוב געווען ממש אזוי ווי א אזוי ווי א קליינע אזוי ווי א בוים, א קליינע בוים, און ממילא זענען זיי געווען גאר חשוב'ע בלעטלעך. דלעת יוונית איז א certain melon פון יוון. נאר גראדע אין אין ס'דא א אין Japan איז דא א competition מיט די דלעת יוונית, ס'האט דא א סארט ס'הייסט א סארט melon ס'הייסט Yubari King melon. צוויי פון זיי, די record האט זיך פארקויפט פאר 45,000 דאלער. So ממילא, ס'דא טייער, ס'דא אזא זאך ווי טייערע טייערע פירות. So די זעקס גייען נישט בטל ווערן ווייל זיי זענען זייער חשוב. וואס? זיי האבן גע try ט צו מאכן watermelons square to save shelf space. עס fit ארויף אויף די shelf. אלעס יא, ס'save ט אסאך space, ס'save ט אסאך געלט. Okay. ס'נישט פראקטיש פשוט. רבי עקיבא מוסיף, רבי עקיבא מ'קען נישט אויסקלינגען די אייבערשטער. רבי עקיבא מוסיף, אף ככרות של בעל הבית, די private ברויטן, so די commercial ברויטן זענען געווען קליין, און עס מיינט נישט אזוי, עס איז נישט געווען אזעלכע ריינע מעהל, די private citizen וואס מאכט א רעבישע חלה, א ריזיגע חלה האט געמאכט זייער גרויס ממילא עס מאכט עס חשיבותו, special גוטע מעהל איז נישט בטל געווארן. יעצט ראוי לערלה, פון די אלע זאכן וואס מען האט דא אויסגערעכנט וואס זענען שייך ביי זיי דיני ערלה, למשל, דער גוזי פרח, די רימוני בדן, די חביות יין, ערלה גייט מען אסר'ן אויב ס'האט זיך אויסגעמישט אלס דין ערלה. ראוי לכלאי הכרם, די וואס זענען נישט קיין פירות האילן נאר א מין תבואה אדער vegetable, זיי קענען ווערן אסור אלס כלאי הכרם, וועלכע זענען זיי? די חילפי תרדין, די קלחי כרוב און די דלעת יונית און די ככרות לחם, כלאי הכרם גייען גע'אסר'ט ווערן ווען ס'מישט זיך אויס אלס כלאי הכרם. יעצט לגבי די מחלוקת אין רבי מאיר, ואיתמר עלה האבן מיר געלערנט אין די ישיבה אויף דעם אז רבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט את שדרכו לימנות מקדש שנינו אין די ווערטער פון רבי מאיר, אין other words דווקא א זאך וואס יעדע איינער פארקויפט נאר according to a count, מען פארקויפט עס נישט according to approximate or by weight, דווקא דאס הייסט א דבר חשוב און ס'ווערט נישט בטל, רבי שמעון בן לקיש אומר כל שדרכו לימנות שננו, יעדע זאך וואס איז דא מענטשן וואס זענען מקפיד צו פארקויפן על פי מנין, even though ס'דא plenty מענטשן וואס פארקויפן עס by weight אדער ביי אפשאצונג, איז אויך א דבר חשוב וואס איז נישט ווערט נישט בטל. יעצט פירט צו די גמרא צו אונזערע שאלה לגבי די בהמות פארוואס ס'ווערט נישט בטל, איז הניחא לריש לקיש, פארשטיי איך ס'דא מענטשן וואס פארקויפן בהמות לפי מנין און לשיטתו לויט ר' מאיר הייסן די בהמות חשוב'ע זאכן זיי גייען נישט בטל ווערן, קומט אויס אונזער משנה גייט גיין אזוי ווי ר' מאיר. אבער אלא ר' יוחנן וואס האלט אז ר' מאיר האלט דווקא א זאך וואס יעדער פארקויפט נאר מיט א מנין ווערט נישט בטל, אויב אזוי לגבי בהמות גייט ר' מאיר מודה זיין זיי זענען נישט חשיבות ווייל ס'דא מענטשן וואס שאצן אפ פארקויפן א lot איך ווייס די size פעלד וויפיל בהמות ס'פיט דא אריין, אויב אזוי וועט עס יא בטל ווערן ברוב, מאי איכא למימר ווי וועמען גייט אונזער משנה וואס האלט אז די בהמות ווערן נישט ווערן נישט בטל. אמר רב פפא האט רב פפא געזאגט האי תנא די תנא פון אונזער משנה וואס האלט אז בהמות ווערן נישט בטל תנא דליטרות קציעות היא, ס'איז רבי יהושע לויט רבי יהודה וואס האלט די משנה פון ליטרא לגבי קציעות ביי פארטריקענטע תאנים. So די שאלה דארטן איז, מ'פלעגט אריינלייגן פארטריקענטע תאנים אין א כלי וואס הייסט א עיגול, מ'האט עס געמאכט basically אויסזען אזוי ווי א שטריימל, א round circle, similar think about די שווארמע, right די שווארמע ווען ס'קומט אין די store איז א שטיק, מ'האט עס אריינגעפארמט ארויפגעפאקט אסאך שטיקלעך פלייש, געווארן א פארם, אזוי האט מען געטון מיט די טריקענע טייטלעך, מען האט עס אריינגעלייגט אין א שטריימל base, אין א שטריימל box, און אזוי האט מען עס פארקויפט, אזוי האט מען פארקויפט פארטריקענטע טייטלעך, נאר עס איז געווען טייל וואס האבן עס אזוי פארקויפט אין א כלי, אן ציילן וויפיל טייטלעך מען האט אריינגעלייגט, מען האט פארקויפט א bottle, א gallon, די five gallon water bottle פול מיט טייטלעך, אבער ס'דא אסאך מענטשן וואס האבן עס פארקויפט אלס א ליטרא, טייל מענטשן האבן עס פארקויפט separate, נישט אזוי, יעצט די שאלה איז אויב א ליטרא של תרומה האט מען אריינגעפושט אין די opening אין די, לאמיר זאגן די שמאלע part פון די פאס, ס'דא אסאך עיגולים דא, און מ'ווייסט נישט וועלכע פון זיי האט די upper part, די lid, די entrance צו די bottle איז פון תרומה און וועלכע נישט, איז דא א מחלוקת אויב ס'גייט בטל ווערן אדער נישט, again די upper part איז פון תרומה, די lower level איז רעגולער של חולין, די שאלה איז יעצט די barrel, ס'דא five, פינף גאלאנדיגע water bottles אנגעפולט מיט טייטלעך, און אלע, און איינע פון זיי האט געהאט אין די opening די שמאלע part איז געווען פון תרומה. ס'האט זיך אויסגעמישט צווישן די אנדערע, גייט עס בטל ווערן אדער נישט? So פאר מ'גייט ווייטער, אין די שיעור ליטער, ווי גרויס איז א ליטער, איז דא דריי שיטות. רש"י לערנט it's 354 grams. די רמב"ם לערנט 148.7 grams, ס'איז ווייניגער ווי האלב פון רש"י'ס. Basically האלב פון רש"י'ס. און ס'דא א דריטע שיטה גראדע. So, אונז האבן נישט געהאט, אין די לעצטע דורות איז נישט געווען קיין exact amount צו וויסן מימי התלמוד ווי גרויס איז געווען א ליטער? What exactly איז א ליטער? מ'זאל קענען מכריע זיין וועלכע איז די ריכטיגע שיעור, די רמב"ם צו שיטת רש"י. So רב אלישיב זכרונו לברכה האט אמאל געבעטן פון רב דייטש, רב דויטש פון די Living Torah Museum, ליאזשנער רבי, ער האט דאך די אלע אינטערעסאנטע זאכן, טאמער האט א כלי וואס קען קלאר מאכן וואס א ליטער איז, וואס א ליטער איז, איז ער האט נישט געהאט דעמאלס, און פארוואס איז אזוי נוגע, וואס איז אזוי וויכטיג, ווייל לגבי דיני עירובי תחומין, ווען מען וויל walk ן פון איין bungalow colony צו די אנדערע, מען וויל extend ען, לייגסט אראפ דארטן א בארכע, קענסט זיין זיכער, לייגסט אראפ דארטן א חלה, צו א שטיקל פיש, צו א איי, קענסט זיין זיכער אז שבת וועט עס נישט דארט זיין, אין no time וועלן דארט זיין חיות, נישט בלייבן קיין זכר. So ס'דא א פאטענט צו נעמען ירקות, vegetables, בשיעור שתי סעודות, און די שיעור איז vegetables און די שיעור of א ליטער. די גמרא זאגט אין עירובין כ"ט עמוד א' אז די שיעור איז א ליטער פון vegetables, אויב אזוי דארף מען וויסן להלכה למעשה, ווייל ס'איז זייער געשמאק צו לייגן א canned bottle אוו א ליטער פון canned vegetables, דאס זאל זיין די סעודה, מיט דעם זאלסטו קענען מאכן די עירוב און עס דארטן ליגן, אראפלייגן וועלן די חיות נישט קענען קומען. so ס'איז סאך מער פראקטיש ווי מ'מיינט ס'איז, און it might be a important thing to know. איז at a certain point האט ער אויסגעפונען אז מ'האט געפונען א shipwreck אין די bottom of the ocean, עס איז דא אלטע כלים דארט אין די Mediterranean, די ים התיכון האט מען געפונען דארטן עפעס א אלטע שיף, און רב דויטש איז אהין געפארן זעהן וואס טאמער קען עפעס טרעפן מציאות, און ער האט געטראפן דארטן א weight וואס איז געשטאנען אויף דעם ליטרא אין Greek איז געשטאנען אז דאס איז א ליטער, האט ער אנגערופן רב אלישיב אין שטוב אריין און זאגט אים אז כ'האב געטראפן כ'האב געטראפן ער איז געווען excited ער גייט ער גייט צופרידן שטעלן די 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 גדול הדור, זאגט מען אים זאגט אים די אייניקל מ'האט אים יעצט אריינגעפירט האט מען געהאט זיין גרויסע heart surgery זיין גרויסע מ'האט געברענגט א דאקטער דא פון פון ניו יארק מ'האט הינגעברענגט אז ער האט געמאכט א surgery האט ער געזאגט אז ווען ער וועקט זיך אויף זאלסטו זאגן אז הרב דויטש האט גערופן אז ער האט געפונען א ליטער so אפאר טעג שפעטער רופט באקומט הרב דויטש א phone call פון די אייניקל פון רב אלישיב און ער זאגט אים אז ער דערציילט פארן זיידן אז מ'האט געטראפן וואס ער האט די message וואס ער האט איבערגעגעבן האט ער אים געבעטן איך בעט דיך א טובה זע טאמער ס'איז שייך עס אריבערצוברענגן קיין ארץ ישראל. ווייל די פראבלעם מיט דעם איז געווען, ווייל אין ארץ ישראל איז די law, די דינא דמלכותא, אז אויב טרעפט מען א antique Judaic item וואס איז one only, ס'איז נישטא נאך אזאנס בדומה, automatically gets confiscated, ס'גייט אין א museum, ס'באלאנגט פאר די מדינה. האט ער מורא געהאט ער גייט עס ברענגען קיין ארץ ישראל, מ'וועט עס confiscate ן פון אים, מ'וועט עס אוועקנעמען פון אים. קיצור ביז ער האט באקומען אינשורענס מיט מיט guarantees אז מ'גייט אים גארנישט באדערן. ער האט עס געברענגט צו הרב אלישיב, און ס'איז געווען exactly to the needle, exactly אזוי ווי שיעור רש"י, די 354 grams. ער האט געהאט א געוואלדיגע שמחה, ער האט זיך מורא'דיג געפרייט ר' אלישיב, ער איז געווען זייער excited. מען האט עס איבערגעזאגט צו ר' חיים קנייבסקי, און מען האט אים געפרעגט אויב מען קען זיך פארלאזן אויף דעם להלכה. אין other words, ווער זאגט אז דער לירע וואס דער גריכישע האט געשריבן טויזנט יאר צוריק, ווער זאגט אז דאס האט צוטון מיט אונז להלכה? ווער זאגט אז אונז קען מען זיך פארלאזן אז דאס איז די ריכטיגע שיעור? האט ער געזאגט ס'איז א גמרא מפורשת אין בבא בתרא. קוקט אים אן ווי ער איז אראפ פון די וואס גמרא מפורשת, ווי ער הערט וועגן א ליטער. די גמרא דערציילט דארט אין דף ע"ד עמוד א', רבה בר בר חנה האט געטראפן די מתי מדבר, ער האט געזען די ציצית דארטן אויף דעם מתי מדבר, איז ער געגאנגען און האט געוואלט אראפשניידן, אזוי ווי ער האט עס געשניטן ער האט עס אנגעכאפט האט עס נישט האט זיך נישט געקענט רוקן, איז דארט געשטאנען א אראבער האט ער דערציילט אז אונז האבן א קבלה אז דער וואס נעמט עפעס פון דארטן קען זיך נישט רוקן פון דארטן, ער האט עס אראפגעלייגט און ער האט געקענט אהיים גיין, רבה בר בר חנה איז אהיים געגאנגען, ער איז צוריק געקומען צו אין ישיבה אריין, האט מען געהאט טענות און מען האט אים אנגעשריגן, פארוואס האסטו נישט געטשעקט די ציצית טאמער די חוליות, די knots, גייען אזוי ווי רש, אזוי ווי בית הלל אדער בית שמאי. וואס זעהן מיר פון דעם? מען טרעפט א בגד דארטן פון מען האט נישט קיין אהנונג ווער עס איז. אפשר איז ער געווען א נטורי קרתא, אפשר איז ער געווען א Young Israel guy, ס'איז נישט געווען דארטן די די קנאבל בארד צו די לאנגע בארד ווי נחמי בן וואפסי איז נישט געווען available דעמאלטס, מען האט געזעהן א skeleton, מען האט געזעהן ציצית, אבער מען האט זיך געקענט פארלאזן אויף דעם, הלכה כבית שמאי ובית הלל. זעהסט אפילו דו טרעפסט עפעס א אלטע זאך, antique זאך, קענסט דיך פארלאזן אויף דעם אז אזוי איז עס געווען, און based אויף דעם האט ער געזאגט אז דאס איז די ריכטיגע שיעור פון א ליטער. okay, ווי זעהן מיר די. וואס? ווי דאס יעצט? אין זיין museum. האט אויף יעדע שטיקל וואס דא איז דא א מעשה מיט proof און יא. אז נישט ווען די תימן'ע אידן זענען געקומען פון תימן האט ער געוואלט זען זייער ספר תורה. ס'איז exactly די זעלבע ביז אונז האבן עס קומט. כ'ווייס אבער ס'איז באבוב געווען א אלט איד, א גאליציאנער איד, געהייסן ר' משה דוד שטרום, מ'האט ער פלעגט דערציילן מעשות, מ'האט אים געפרעגט די קשיות אז די dates מיט די צדיקים שטימען נישט, זאגט ער ווי קענסטו זיך דינגען מיט מיר, בדידי הוה עובדא, איך האב עס אליינס געמאכט. על כל פנים, האט געזאגט די תנא פון תנא דליטרא קציעות היא, די עמוד וואס ער האט געזאגט ע"ג עמוד א', כל דבר שיש בו מנין, יעדע זאך וואס טייל מאל פארקויפן עס מיט א מנין, even though רוב בני אדם פארקויפן עס נישט מיט די number, למשל די ליטרא קציעות, רוב מענטשן פארקויפן עס נישט מיט א certain number, נאר וואס דען, מען קוועטשט אריין אין די five gallon bottle וויפיל מען קען נאר אריין קוועטשן דארטן צוזאמען, אבער אמאל איז דא עפעס א נודניק וואס ניטל נאכמיטאג גייט ער ציילן וויפיל קציעות ער האט דארטן אריינגעקוועטשט, איז אפילו בדרבנן, אפילו ביי א זאך וואס איז נאר דא איסור בדרבנן, למשל ביי תרומה פון קציעות פאר מן התורה, תרומות און מעשרות איז נאר אדער פון דגן, יין אדער ענבים וואס זענען גרייט צו עסן, שמן זית אדער זיתים וואס זענען עומדים לאכילה, אלע אנדערע פירות, אלע אנדערע ירקות זענען נישט חייב אין תרומות און מעשרות נאר מדרבנן. און ממילא האלט אז אפילו בדרבנן לא בטל גייט עס נישט בטל ווערן, וכל שכן מדאורייתא ביי איסור וואס מן התורה, למשל ביי אונזער פאל פון די משנה ווי עס האט זיך אויסגעמישט בהמות וואס זענען אסור מקריב צו זיין מן התורה. ווייל מען האט עס געדינט צו עס האט געהארגעט א מענטש מיט כשר'ע בהמות, היות טייל מאל פארקויפט מען עס במנין גייט עס נישט בטל ווערן. ווי זעהן מיר דער שמועס די ליטרא של קציעות די תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. ליטרא קציעות, די weight פון א ליטער פון תאנים וואס זענען פארטריקנט פון תרומה, שדרסו על פי עיגול, מען האט עס אריינגעקוועטשט דארט אין די opening פון די שטריימל פון די barrel, און ס'האט זיך נישט אויסגעמישט מיט די אנדערע ליטערס פון די עיגול, אין other words אין די שטריימל אין די five gallon האט זיך נישט אויסגעמישט די top פון תרומה מיט די bottom, מען קען זען ס'איז on top, אבער ואינו יודע באיזה עיגול דרסה, ער ווייסט נישט וועלכע פון די פינף five gallon barrels איז די וואס איז געווען די תרומה, איז אזוי, טאמער ס'האט אריינגעקוועטשט די תרומה על פי חבית on די top, ואינו יודע באיזה חבית דרסה און ער ווייסט נישט אין וועלכע פון די פינף ער האט עס אריינגעקוועטשט, אדער על פי כוורת, ס'דא צוויי פשטים וואס א כוורת מיינט, אדער א beehive אדער אזא mat, ואינו יודע באיזה כוורת דרסה ער ווייסט נישט אין וועלכע ער האט עס אריינגעקוועטשט, איז ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט אז עס איז געווען א מחלוקת תנאים, ר' אליעזר אומר, ר' אליעזר זאגט even though ס'איז נישטא קיין הונדרעט openings פון barrels פון חולין, וואס דאס וואלט געווען די שיעור מבטל צו זיין one hundred against one די תרומה, רואין את העליונות כאילו הן פרודות, קוקט מען אן אזוי ווי די top five openings זענען separate פון די כלים, זענען אויסגעמישט מיט די קציעות פון חולין וואס זענען אויף די bottom, און ממילא קומט אויס אז אזויפיל אויף די bottom, והתחתונות מעלות את העליונות גייט basically כשר'ן די rest, אין other words מען קוקט אן די bottom ווי separate ווי זענען סאך סאך מער, ממילא גייט ביטול יא ארבעטן. רבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט, אם יש מאה פומין, טאמער דו האסט הונדרעט openings אויף barrels, יעלו גייט עס בטל ווערן, in other words מען קוקט נאר אויף די openings פון barrels, ווייל דארט איז געווען די תרומה, דארף זיין הונדרעט אזוי ווי דאס, ואם לאו, טאמער איז נישטא קיין הונדרעט פעסלעך מיט openings הפומין אסורין איז די top part אינגאנצן אסור, והשוליים מותרין די bottom גייט זיין מותר ווייל די קציעות פון די bottom פון די כלי זענען נישט included אין די ספק און ממילא זענען זיי זיך נישט מצטרף צו די הונדרעט ליטערס מבטל זיין צו תרומה און זענען נישט אסור היות די תרומה איז נישט אויסגעמישט אין דעם. דאס איז שיטת ר' מאיר לויט די ערשטע וועג. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אז אזוי איז געווען די מחלוקת תנאים. אין other words, ר' מאיר און רבי יהודה, געווענליך איז דא א מחלוקת אמוראים אין וואס די תנאים האבן זיך געקריגט. דא האבן מיר א מחלוקת פון שפעטערדיגע תנאים וואס האבן די original תנאים געהאלטן. so ר' מאיר און רבי יהודה זענען ביידע געווען תלמידים פון רבי עקיבא. רבי עקיבא איז געווען א תלמיד פון רבי אליעזר און רבי יהושע, so רבי מאיר און רבי יהודה האבן זיך געקריגט, אין וואס רבי אליעזר און רבי יהושע האבן זיך געקריגט. so רבי יהודה אומר slightly different, אז מחלוקת תנאים איז געווען אזוי, רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט אם יש שם מאה פומין, טאמער איז דא א הונדרעט openings פון barrels, יעלו גייט עס בטל ווערן one אין א הונדרעט, ואם לאו, טאמער איז נישטא די הונדרעט openings פון barrels פול מיט חולין, איז הפומין אסורין, און די bottom גייט זיין מותר. קומט אויס ר' לעזער לויט שיטת ר' יהודה'ס האלט exactly וואס ר' יהושע האט געהאלטן אין שיטת ר' מאיר. right? די צווייטע שיטה, די צווייטע וועג, איז שיטה number one exactly וואס ביי די ערשטע וועג איז געווען שיטה number two. ר' יהושע אומר, ר' יהושע זאגט אפילו יש שם שלושה מאות פומין לא יעלו, אפילו האסט דארטן 300 openings פון barrels פון חולין, גייט עס נישט בטל ווערן, פארוואס? ווייל די opening פון די כלי איז א זאך וואס מען פארקויפט טייל מאל במנין, און יעדע זאך וואס טייל מאל ווערט פארקויפט במנין ווערט נישט בטל אפילו אויב די דרך איז עס אפצושאצן צו פארקויפן סתם אפגעשאצטערהייט, so אונזער טענה גייט האלטן אזוי ווי רבי יהושע וויאזוי ער האט מפרש געווען רבי יהודה, היות די בהמות טייל מאל ווערט פארקויפט במנין איז שוין גענוג ס'זאל נישט בטל ווערן. פירט שוין צו די גמרא די rest פון די ברייתא, די ליטער פון תרומה איז דרסה בעיגול אויב האט עס אריינגעקוועטשט דארט אין די שטריימל, נישט אין די opening, ס'איז אראפגעגאנגען אין די bottom, ואינו יודע באיזה מקום בעיגול דרסה, ער ווייסט נישט which part of the barrel האט עס אריינגעקוועטשט, או לצפונה או לדרומה, לדברי הכל יעלו גייט יעדער איינער מודה זיין אז ס'גייט בטל ווערן די ליטער פון תרומה, ווייל די ליטער ווערט צוקוועטשט און ס'ווערט connected מיט די אנדערע, און ממילא מיט פון די זייטן מ'קען נישט דערקענען וועלכע איז וואס, אפילו לויט רבי יהודה בשם רבי יהושע הייסט עס נישט קיין דבר שבמנין עס גייט בטל ווערן במאה ליטרות א הונדרעט against it, ווייל בשלמא ווען די קציעות זענען די opening פון די כלי, ס'איז א narrow location, קומט אויס ליטער שטייט פאר זיך אליינס, ס'ווערט נישט צוקוועטשט פון אלע זייטן, פארדעם בלייבט די חשיבות, און לויט איין דעה גייט עס נישט בטל ווערן, אבער at the bottom וואס איז סאך ברייטער און אלץ ווערט איין גרויסע טשולענט, פארלירט עס די חשיבות, לויט יעדע איינער גייט עס יא בטל ווערן. רב אשי אמר רב אשי זאגט אפילו תימא קענסט אפילו זאגן רבנן, די משנה גייט אז אונזער משנה גייט גיין אזוי ווי די רבנן, די משנה פון אוהל וואס זיי מיקל נאך מער, זיי האלטן דווקא די זעקס זאכן, די טייערע products ווערן נישט בטל, און אפילו א זאך וואס ווערט נישט פארקויפט נאר במנין ווערט בטל ברוב, ווייל יעדע איינער גייט אבער מודה זיין אז בעלי חיים חשיבי ולא בטלי, מען רעדט דאך וועגן בהמות, לעבעדיגע זאכן, ממילא פאר דעם ווערט עס נישט בטל, און דאס איז די exception to the rule, so די בעלי מוסר זענען busy דא, מען זעט דא א מענטש אמאל, מען קען זיך נישט, מען ווערט נישט בטל, no matter what די situation איז, אפילו ער איז צובראכן ביי זיך, ער ווייסט ער האלט ער איז נישט חשוב, ער איז נישט קיין דבר שבמנין, מען רעכנט זיך נישט מיט אים, זאל ער געדענקען אז בעלי חיים איז ער זיכער, ער איז נאך equal צו א בהמה, נאר ביי א בהמה ווערט נישט בטל, געדענק אז א מענטש גייט זיכער נישט בטל ווערן, on that note לאמיר דאנקען רבי בנציון מילער פאר די מאן אפצושטעלן די שיעור, און מען גייט שוין גיין ווייטער.